Mulai 699 juta, apa aja sih yang baru dari Santa Fe? Beda dengan generasi sebelumnya, Santa Fe yang terbaru ini dia ada dua varian mesin. Yang pertama ini adalah mesin hybrid, turbo hybrid, dan yang kedua adalah mesin bensin. Kalau kita throwback ke sebelumnya, kalau kita tahu ya Santa Fe itu kan sebelumnya diesel ya. Ya kalau dulu Santa Fe nongkrongnya sama Fortuner atau Kijang Innova diesel, sekarang dia nongkrongnya udah sama Innova Zenix. Nggak cuma di Senayan, mobil ini juga punya banyak kursi. Untuk yang gue masukin ini, dia kursinya captain seat, which is dia udah 6 seater. Tapi kalau kalian merasa kursi ini kurang, kalian bisa ambil model yang 7 seater, which is kursinya nyambung ya. Jadi ini mobil enak, kita nggak perlu rebutan kursi. Bentar, ini kita ngomongin mobil kan nih?